cara untuk menutupi angin. Akhirnya api pun mulai hidup, cuman masih 10%. Tapi ini bukan masalah bagi saya, geng. Akhirnya usaha tidak akan mengkhianati hasil. Setelah itu aku memotong satu kayu. Ini aku jadikan sebagai palindaran. Ini bertanda bahwa mau hujan. Tong tempenya. Dan untuk fungsi palindaran itu sebagai alas memotong tempe ataupun sayuran. Wajan aku naikkan ke atas tungku. Lanjut minyak aku masukkan ke dalam wajannya. Dan kita tunggu, dan tempe bisa kita masukkan. Sekarang